Steve is Míosa Sinéad Brennan agus siúmará Ríomhchluiche le haigmí bealtaine. An bhí seo rounnig méid Detroit Become Human agus beag sé ag eisiúint ar de chéine an feicfidh. Is cluiche action agus linktr.ee atá forbartha ag Quantic Dream agus foilsethe ag Sony Interactive Entertainment. Tá an scéal bunathe ar trúr Android agus an céad ceann ná cara atá héas éilú an monarchin in áir tugad í. An daire ceann ná Connor agus an post atá ag siúd ná Brett ar Androidí eile. Agus ar deir atá Marcus atá ag irí na handroidí ar fad an scéalú sir. Glahítas a roll an trúr seo agus beag tiongar ag de rana orthú. Mar sin féin beag tú an anndul arás ag pointí ortha le de intín ahrú má tá fánart. Tá an cluiche bunathe ar haspáintas techniúil a rinne Quantic Dreams ag 2012 ag tedal cara. Tá sí ráite ag an bunathirt agus CEO David Cage go raibh sé i gcónaí ag géirí cluiche imláin den taspáintas seo a dhéanamh. Anseo for Detroit Become Human ar cuagadh lád is fichid de bhí bealtaine. Sin éimse go dtí an céad uair eile slán go fóill.